Puisque vous comptez pour moi, alors je compte pour vous. Le phénix. Il est un oiseau qui ne pond pas d'œufs et n'a pas de petits. Il existait au commencement du monde et il vit encore, caché dans un lointain endroit désert. Il s'appelle le phénix, l'oiseau de feu. Un jour, au début des temps, le soleil regarda la terre et découvrit un grand oiseau paré du plus beau plumage qui soit. Il était rouge, or, pourpre, tout aussi flamboyant et éblouissant que le soleil en personne. Alors celui-ci cria « Resplendissant phénix, sois mon oiseau et vis éternellement. » Vivre éternellement? Le phénix, tellement heureux d'entendre ces mots, redressa la tête en chantant. Soleil resplendissant, soleil dorénavant, je ne chanterai plus que pour toi, je ne chanterai plus que pour toi. Mais le phénix ne fut pas heureux longtemps. Pauvre oiseau, son plumage était trop beau. Sans cesse, hommes, femmes et enfants le poursuivaient. Ils voulaient lui voler quelques-unes de ses si chatoyantes plumes. « Je ne peux plus vivre ici, » pensa le phénix, et il se dirigea vers l'est, là où le soleil se lève chaque matin. Il vola jusqu'à atteindre une lointaine contrée où il n'y avait nul être humain. Et là, il vécut en paix, volant en toute liberté et chantant ses louanges au soleil. 500 ans s'écoulèrent. Le phénix vivait toujours, mais la vieillesse le gagnait. Il était souvent fatigué et ses forces avaient décru. Il ne montait plus si haut dans le ciel. Il ne volait plus aussi vite que dans sa jeunesse. Il ne faisait plus de si longs voyages. « Je ne veux plus vivre ainsi », pensa le phénix. Et redressant la tête, il chanta « Soleil resplendissant soleil, rends-moi ma jeunesse et ma force. » Mais le soleil ne répondit pas. Dès lors, jour après jour, le phénix répéta sa chanson. Mais comme il n'obtint pas de réponse, il décida de retourner là où il avait vécu au début de sa vie et de s'adresser au soleil une fois encore. Il survola des déserts, des collines, des vallées verdoyantes, de hautes montagnes. Ce fut un si long voyage que le phénix, qui était si âgé, si faible, dut s'arrêter en chemin. Et ce temps-là, les oiseaux avaient un odorat très développé. Ils étaient particulièrement friands d'herbes et d'épices. Aussi, à chacune de ces pauses, le phénix récoltait de la cannelle et toutes sortes de feuilles odorantes. Il en glissait parmi ses plumes et emportait le reste dans ses serres. Quand le phénix parvint sur son territoire d'autrefois, il se posa sur un haut palmier qui poussait au sommet d'une montagne. Sur la cime de l'arbre, il construisit un nid fait de cannelle qu'il garnit de feuilles odorantes. Puis il partit chercher cette gomme parfumée qui se nomme la myrrhe et que fournit le balsamier. Il en fit un œuf qu'il rapporta dans son nid. À présent, tout était prêt. Posé sur son nid, le phénix redressa la tête et chanta « Soleil, resplendissant soleil, rends-moi ma jeunesse et ma force. » Le soleil l'entendit enfin. Doucement, il chassa les nuages du ciel, apaisa les vents et illumina la montagne de tous ses rayons. Oiseaux, serpents, lézards et autres animaux fuirent les rayons brûlants du soleil et se réfugièrent dans des trous, à l'ombre de rochers et d'arbres. Seul le phénix resta sur son nid et laissa les rayons du soleil frapper son magnifique plumage. Soudain, il eut un éclair. Des flammes jaillirent du nid et le phénix se transforma en une grosse boule de feu. Puis, les flammes s'éteignirent. Le palmier n'avait pas plus brûlé que le nid, mais le phénix n'était plus là. Et dans le nid, il ne restait que des cendres grises. Ces cendres parurent frémir, se soulever doucement, et des cendres renaquit un jeune phénix, tout petit, tout fripé. Mais il étira le cou, déploya ses ailes, les agita. De seconde en seconde, il grandissait, et il finit par atteindre la taille de l'ancien phénix. Il regarda autour de lui et découvrit l'œuf de myrrhe, le creusa, plaça à l'intérieur les cendres, le referma. Alors, le phénix redressa la tête et chanta
Soleil resplendissant soleil, je ne chanterai que pour toi, éternellement. Quand il se tut, les vents recommencèrent à souffler, les nuages à envahir le ciel, et toutes les autres créatures vivantes sortirent de leur cachette. Le phénix prit l'œuf dans ses serres et s'en alla à tire-d'aile. En même temps, une nuée d'animaux, de toutes couleurs et de toutes tailles, s'envolèrent à la suite du phénix en chantant en chœur. « Phénix, tu es le plus grand des oiseaux. Phénix, tu es notre roi. » Et tous ces oiseaux suivirent le phénix, jusqu'au temple du soleil que les Égyptiens avaient construit à Héliopolis, la cité du soleil. Là, le phénix déposa l'œuf et les cendres qu'il renfermait sur l'autel de l'astre du jour. « À présent, dit le roi des oiseaux, je dois continuer seul. » Et sous les yeux de ce sujet, il s'envola vers un lointain désert. Il y vit encore, mais tous les 5 siècles, lorsqu'il commence à se sentir vieux et faible, il retourne sur la montagne. À l'ouest, il y construit un nid odorant, à la cime d'un palmier. Et de nouveau, il devient cendre. Mais il renaît toujours de ses cendres, de nouveau jeune et fort.